«Агроальянс» фирма ҫӗршывра 15 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта вӑл ӳсен-тӑрана хими тӗлӗшӗнчен хӳтӗлекен препаратсем сӗнекен шанчӑклӑ компани пулнине ҫирӗплетсе пачӗ. Пысӑк та паха опыт пухнӑ предприяти ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене туллин тивӗҫтерет. Ҫӗрулмине, сахӑр кӑшманне тата ытти пахча ҫимӗҫе хӳтӗлекен, хӑвӑрт ӳсме тата чир-чӗртен сыхланма пулӑшакан эмелсем сӗнет вӑл. «Агроальянс» фирмӑн пӗр филиалӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Компанин наукӑпа тӗпчев центрӗ пӗрмай шыравра. Ҫӗнӗрех, тухӑҫлӑрах препаратсем кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. «Агроальянс» препарачӗсемпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем лайӑх енпе аса илме пултараҫ час-час. Чӑваш Республикинче нумай ҫул мар ӗҫлеме пуҫланӑ пулсассӑн та хӑш-пӗр ял хуҫалӑх организацисем ҫак препаратсемпе усӑ курма пултарнӑ. Тӑтӑшах калас пулать, Ҫӗрпӳ районӗнчен Бекон хуҫалӑх ҫак «Агроальянс» компани препарачӗсемпе ӗҫленӗ. Пӑрачкав районӗнчен Семеновский хуҫалӑх, калас пулать, Слава картофелю хуҫалӑх та ҫак препарат, ҫак компанин препарачӗсемпе усӑ курса лайӑх тупӑш илме пултарчӗҫ. Хулари соседсене парап, ачасене парап, тепӗр ҫул хамах лартап. Вот вара сире сами кашни ҫулах килсе кайӑр, ҫӗнӗ меслетсем пире каласа парӑр, ват ҫынсене пӗлме кирлӗ. Питӗ лайӑх вӗсем мана каласа пачӗҫ, хорошо объяснили, адрес пачӗҫ, телефонне пачӗҫ, ручкине пачӗҫ, хутне пачӗҫ. Ҫыраппӑр та, компьютер витӗр кӑлараппӑр та, заказ параппӑр и нормалек кӗтсе лар килте. Хими препарачӗсем пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарнӑ чухне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене мӗнле упрани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе «Агроальянс» фирма шӗвӗ эмелсене нумай хутлӑ полимер канистрсенче ҫеҫ сутать. Компанире экологие пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Препаратсене ирӗлекен хутаҫсенче те упраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварӗн тухӑҫне ӳстернӗ чухне ҫынсен сывлӑхӗ тата экологи пирки манмалла мар теҫҫӗ «Агроальянс» фирмӑн ӗҫченӗсем.